رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. АллахӀ Деле доьху вай вайна пайденна дерг Ӏамадарий, вай Ӏамийначух вайна пайда барра. Кхуза догӀуш мел баьккхина болуш болу ког кханлерчу къематдийнахь диканаш уьш терзан тӀехь бойла вай. Иштта кху чохь вай гулдаларх терра, кханлерчу къематдийнахь Фирдовс ялсамани чохь АллахӀ Дала гулдойла вай. Вай АллахӀ Деле дехар, шархьу китаби дуӀа, ад-дуӀа АллахӀ Деле дехар ду, доӀа дар ду. И цуьнан шархь деш, жайна доьшуш хьадогӀуш ду вай. Вай доьшуш дерг адаб, гӀиллакхаш, бусалба стегегахь АллахӀ Деле доьхучу хенахь хила дезаш долу гӀиллакхаш дуьйцуш, ворхӀалгӀа гӀиллакх тӀе кхечира вай. «لا يسأل إلا الله وحده», аьлла. Ай, вай бусалба нах ду, вай Дела цхьаъ веш нах ду. Иза вайх Дала бина боккха къинхетам бу иза. Доккха ниӀмат ду АллахӀ Дала вай бусалба кхоллар, вай Ша цхьаъ веш кхоллар. Вай муъмин нах дар боккха къинхетам бу иза, доккха ниӀмат ду иза. Цундела вай АллахӀ Дела воцчуьнга доьхур дац вай, АллахӀ Дела воцчуьнга вай, АллахӀ Дела доӀа дойла яц вай. И ду хӀокху дуьйцуш дерг: «فإذا سألت فاسأل الله», аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, Ибн Ӏаббасега дина долу хьехар ду ара: ахьа доьхучу хенахь АллахӀе дехалахьани, «وإذا استعنت فاستعن بالله», ахьа гӀо лохучу хенахь АллахӀе гӀо лахалахьани аьлла. ТӀаккха вай Суратул-Фатихьа доьшучу хенахь: «إياك نعبد وإياك نستعين», олу, ай, хьуна бен Ӏибадат ца до оха, хьоьга бен гӀо лохуш дац тхо, хьоьгара бен аьлла. Иза Делан къинхетам ма вай, Дела цхьаъ веш ду, Дела цхьаьнга доьхуш ду вай. Кхечу цхьа хьадисехь Делан Элчано хӀокху маьӀнан далош аьлла: «أيها الناس», хӀай нах, боху цо, «والله مهما يكن عندنا من خير فلن ندخره عنكم، وإنه من يستغن يغنه الله», аьлла. «ومن يستعفف يعفه الله», аьлла. Делан Элчано шен асхьабашка бохуш ду иза, мел чӀогӀа дуьненан хӀумах диканаш шена тӀедагӀарх, шух цхьа хӀума къайладоккхур долуш дац, шуна дӀалур ду ша, боху цо. «ومن يستغن يغنه الله», аьлча, ай, и Дела цхьаъ ву яхи, цуьнга цхьаьна тӀе а тевжина, цуьнга цхьаьна Ӏибадат дича, АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, лур ду цунна, «ومن يستعفف يعفه الله», аьлча, ай, цхьаъ нахе шен мел хьашт далахь а, нахе ца олуш, АллахӀ Дала тӀе болх биллахь, АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, цуьнан рицкъ даларца аьтто бийр бу, я шен долчух цуьнга тоам байтарца аьтто бийр бу аьлла, иштта хьадис ду ара. Ай, и аьлчи, важа аьлчи, шен болх цхьана Дала тӀе биллар ду-кх иза. Иза ворхӀалгӀаниг дара. ХӀинца бархӀалгӀа: «عدم الدعاء على الأهل والمال والولد والنفس». Доьхучу хенахь бусалба стага даимана цхьа диканиг деха дезаш ву иза, шена, шен чохь болчарна, шен гергарчарна, шен вежаршна, бусалба нахана. Я хьайн доьзална доӀа дар ца магадо вайна. Я хьайна цхьа гӀонца доӀа дарри ца магадо вайна. Масалан, тхо доьшуш долуш, тхо Сирехь долуш ду-кх иза, 98-й, 99-й год цигахь ду-кх иза. Цхьамма Ӏелам стаг хьехам, маьждиг чу хьехам беш, цхьамма шена, иштта мелла шен йолехь соввалархьама, АллахӀ Деле цхьа цамгар яхна-кх цо шена. Я АллахӀ, иштта цхьа цамгар ло ахь шена, хьайн цамгар аса лалайна, цуьнан шена ял хир йолуш аьлла, йоле сатуьйсуш. Йо, цамгар Дала елча тоха са ца хилла цуьнан. ТӀаккха ара а волий, доьхуш хилла-кх цо, олуш хилла-кх цо кегийчу нахе: «ХӀей, кегий нах», олий, Ӏам боху, тхан деваша ву-кх, дядя олу-кх вай, Ӏам аьлча. Шайн девешина, шайн Ӏовдал волчу девешина АллахӀ Деле дарба дехалуш не олий. Ай, шена уже цамгар хилчу тӀаккха тоха са а ца хилла, шайн Ӏовдал волуш волу девешина дарба дехалахь. Ша шена гӀонаг деха дезаш дац, диканаг деха деза. Ибн Ӏаббас, пайхамар деваша, АллахӀ Деле ша хӀун доьхур ду аьлча: «سل الله العافية», аьлла цо. Ӏафия хӀун ю? Массо а вочу хӀумах хьо ларвар ду-кх, цамгарх, цамгар санна массо а вочу хӀумах хьо ларвар дехахь аьлла. Пайхамар ТӀаифера, Ӏалайхиссалату вассалам, хьавогӀучу хенахь цигахь болуш болу и сонта нах цунна тӀаьхьа а баьхна, тӀулгаш детташ, когах цӀий оьхуш, пайхамара Хьан веана, хьан вогӀучу хенахь, царах кӀелхьарваьллачу хенахь цо дина долу доӀанах хӀун ду? «ولكن عافيتك أوسع لي», аьлла. Делахь ахь хӀара санна долу баланах ша ларвича и гӀоле хета суна аьлла. Адам шена цхьа гӀонаг деха дезаш дац цо, мелла диканаг деха деза, и гӀочух ларвар аьлла деха дезаш ду. Иштта дас я нанас шен доьзалхочун дина долуш долу доӀанна жоп дала герга ду. Цундела цхьа Дала хӀаллаквойла хьо, хӀара хилийла, важа хилийла бохуш ала ца деза. Дала ларвойла хьо, диканаг ала деза цо. АллахӀ Деле доьхучу шен доьзална дас-нанас, бакъ ду, дукха хьолахь дас-нанас диканаг беха доьхур дац, делахь цхьаберш карабо-кх вайна гӀонаг доьхуш, Дала лардойла вай. Цундела Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا تدعوا على أنفسكم ولا تدعوا على أولادكم». Шайна, Ӏала аьлча, гӀонца бохург ду иза, я шайн доьзална, «ولا تدعوا على أموالكم», шайн бахамашна, «لا توافق من الله ساعة يسأل فيها عطاء فيستجيب لكم». Я шаьш доьхучу хенахь шайна, шайн дайш, шайн доьзална, шайн бахамашна гӀо хӀума ма деллушне, и доӀанна жоп луш хан цхьа нисъелла, АллахӀ Дала жоп дала там бу шуна аьлла. И жоп лахь тӀаккха дохко девр долуш хьал ду-кх иза. ХӀунда, لأن مقصود الدعاء منه جلب النفع ودفع الضر. АллахӀ Деле хӀунда доьхуш ду, хӀун Ӏалашо йолуш доьху аьлча, вайна пайда боьху вай, вай зех лардар доьху вай. فإن الدعاء على هؤلاء لا مصلحة وراءه. Нагахь санна вай я хӀинца вай багарбинчарна гӀонца дехахь, цхьа а маслахьат дац иза, и зе хьоьга доьрзур долуш ду иза. Хьуна хьайна хир долуш долу зе ду иза. Цундела и санна долу хӀуманах лардала деза. Мел чӀогӀа оьгӀаз вай даханехь, мел чӀогӀа оьгӀаз даханехь, вай гергарчу нахана цхьа гӀонца доӀа дан ца деза вай, делахь а уьш ийманехь нисбарий, уьш мелла могуш лелабарий, дика агӀо деха деза вай боху. Делан Элчано: «لا تدعوا على أنفسكم إلا بالخير», аьлла. Шайна доьхучу хенахь диканаг бен ма деллушне, «فإن الملائكة يؤمنون على ما تقولون». Аша олуш долу хӀума шуна тӀаьххье малайкаш ду шуна амин бохуш аьлла. Амин бохуш, амин бохург ду, вай ламазехь олу амин, «استجب دعانا», я АллахӀ, тхуна доӀа ло, доӀана жоп лохьа бохург ду, амин бохург, жоп ло бохург ду. Хьо АллахӀ Деле доьхуш ву, АллахӀ хьуна тӀаьххье дӀагӀоттина малайкаш амин бохуш хилча, ахь цхьа гӀонаг доьхуш далахь, хьуна тӀаккха дуьхьал дер долуш хӀума ду иза. Цундела «إلا بخير» аьлла АллахӀ Делан Элчано хадам бина цигахь, диканаг бен ма деллушне аьлла. УьссалгӀа гӀиллакх: خفض الصوت بالدعاء بين المخافتة والجهر. Ал-джахр бохург чӀогӀа алар ду, ал-мухафата меллаша аьлла. Царна юкъара барам лелабелахь боху, аьлла АллахӀ Деле доьхучун. Мохь бетташ ма деха боху, гуттар дагахь ма хилийта, делахь а хьайна хезар долуш кепара деха боху цо. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала: «ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين», аьлла. تضرعا, АллахӀ Дала хьо муьтӀахь волуш ду, خفية аьлча къайлаха, меллаша бохург ду. «إنه لا يحب المعتدين», иӀтидаъ цхьана дозанна дехьавалар ду, и чӀогӀа алар хӀокху аятехь дозанна дехьавалар лаьрра цо иза. Дала чӀогӀа ала дезаш меттигаш йогӀу, нагахь санна тӀехь бухӀиттина дуккха нах балахь, царна хазийтархьама амин олуш нах балахь. وقال جل وعلا: «واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول», аьлла. ЧӀогӀа ву ца олуш, «بالغدو والآصال», Ӏуьйранна, суьйранна, «ولا تكن من الغافلين», ай, гӀафил, гӀафил бохург Дела вицвинарг. Деле ца доьхуш, Дела вицвина ма хилалахьане, даиманна АллахӀ Деле доьхуш, Дела дагахь хилийталахьане хьайна аьлла. Цхьамма Ӏеламнаха меллаша доӀа даре пайданаш буьйцуш аьлла: «أنه أعظم إيمانا», аьлла. Ийманна мелла а совдоккхуш хӀума ду иза. «أنه أعظم في الأدب والتعظيم», АллахӀ Делаца долу гӀиллакх мелла а кхин совдоккхуш хӀума ду иза. «أنه أبلغ في التضرع والخشوع», хьо АллахӀ Дала муьтӀахь хиларехь а, Делах кхерар совдоккхуш, ихлас даггара хилар и совдоккхуш, «أنه أبلغ في حضور القلب على الله تعالى في الدعاء», Деле доьхучу хенахь даггара и хилар, дог хьоьца хилар, цу тӀе нисво цо, «أنه دال على قرب صاحبه من الله», хьо мелла АллахӀ Дала герга вахар, цу маьӀна нисдо цо, «أنه أدعى لدوام الطلب والسلام». Иштта и маьӀнаш деха Ӏеламнаха и меллаша аларехь. Цундела цхьа мохь ца тухуш, вай цхьа вайна хезар долуш кепара деха деза. Нагахь санна тӀехӀиттина нах балахь, масалан, дуӀаул къунут, Ӏуьйра ламазехь вай деш долу къунут я мархин баттахь вай деш долу къунут тӀаьхьа болчарна хезар дац вай меллаша алахь. Эцу меттехь хӀума чӀогӀа ала дезар ду иза. الاعتراف, уьтталгӀа, الاعتراف بالذنب والاستغفار منه والاعتراف بالنعمة وشكر الله عليها. АллахӀ Деле доьхучу хенахь хьайгара даьлла долуш долу къина хьо къера хилар ду. И хьайгара даьлла долуш долу хӀуманна АллахӀ Деле хьайна гечдар дехар хьалхадаккха деза ахь иза. Цул совнаха и мел долу ниӀмат АллахӀ Делера хьайна хилар къера хиларрий, и хьайна делла долуш долу ниӀматан шукр дар хьалхадаккха деза ахь дакъадалле. Иштта дуьххьара АллахӀ Деле хьайна гечдар доьху ахь, хьайна делла долу ниӀматан шукр до я, тӀаккха АллахӀ Деле доьху. ГӀиллакхашах ду иза. ГӀиллакхашах ду иза. «إنما يتقبل الله من المتقين», боху Дала. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, Шех кхерачаьргара къобал доккху иза, тӀелоцу иза боху кхоьруш балахь. Вайн массарна а дойуш, хууш доӀа ду, саййидул истигъфар олуш. Саййидул истигъфар бохург хӀара жима деха дахам лур ду хӀара, цхьа минот тӀаьхьа дистам бу шуна вай. Саййидул истигъфар хӀун ду? Истигъфар Деле гечдар дехар ду. И Деле гечдар дехар эла аьлла доӀа ду хӀара. ХӀара хӀун ду? «اللهم أنت ربي», боху АллахӀ Делан Элчано вайна Ӏамийна долу доӀа ду хӀара. «اللهم أنت ربي». Я, «اللهم» бохург я АллахӀ бохург ду. «أنت ربي», хьо шен Дела ву. «لا إله إلا أنت», хьо воцург шена Ӏибадат дан хьакъ долуш кхин цхьа а Дела вац. «خلقتني وأنا عبدك», ахь кхоьллина ву ша, «وأنا عبدك», хьан лай ву ша. «وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت», аьлча. АллахӀ Дала вайна елла йолуш йолу чӀагӀо шена муьтӀахь хилахь нагахь санна вай я ялсамане гӀур долуш. Я вай я Дела цхьаъ ву аьлла, вай цуьнан лайш ду аьлла, ахь боххург дийр ду аьлла, вай йина йолуш йолу Дела елла йолу чӀагӀо, и чӀагӀонна тӀехь ву ша, «ما استطعت», шун ницкъ мел бу. ХӀокху ницкъ мел бу бохучо хӀун гойту вайна? Вай я гӀорасиз хиларрий, гӀийла хиларрий, массо а хӀума вайга далур ца хиларрий. Массо а хӀума цхьаьний далур долуш дац вай. Цундела боху цо: «ما استطعت», шайн ницкъ кхочу барамехь. «أعوذ بك من شر ما صنعت», шегара даьлла долуш долу массо а вочу хӀуманах хьоьца ларло ша, «أبوء لك بنعمتك علي». Ша къера ву, боху цо. Ахь шена мел долу, шега мел долуш долу ниӀмат хьоьгара хиларрий, ахь шена и делла хиларрий, «وأبوء لك بذنبي فاغفر لي». Ша къинош летош ша Ӏеса хиларрий, къера ву ша, АллахӀ, я АллахӀ, я АллахӀ, гечде ахь шена аьлла. «فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت», къиношна гечдан хьо воцург цхьа а вац аьлла. Саййидул истигъфар олу цунах, вай доцца маьӀна даьккхи цуьнан, вай хан йоцу дера. ТӀаккха боху Делан Элчано: «ومن قالها من النهار موقنا بها فمات من يومه قبل أن يمسي فهو من أهل الجنة». СубхьаналлахӀ. Нагахь санна денахь и Ӏуьйранна элира цо иза, дог тешша а волуш, и ша и АллахӀ Деле цу кеппара дехча и жоп лур хиларра, и суьйренга вале велли-кх иза, ялсаман ахӀланах ву иза боху. Нагахь санна суьйранна аьлла Ӏуьйренга вале велли-кх иза, тӀаккха ялсаман ахӀланах ву иза боху. Цундела Ӏуьйранна, суьйранна АллахӀ Деле доьхуш хила дезаш ду-кх вай, иштта вайна гечдар доьхуш. Хьагуллуш. Дала диканца бекхам бойла. ХӀан меттехь тоуьйтур ду вай, иншаАллахӀ.